Komandu Jerál PNTL nomeia Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Soares Martins lidera Komandu Munisípiu Dili. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, kinta-feira, loron 28 fulan Dezembru tinan 2022, realiza serimónia tomada pose ba ofisiál superiores na'in 13, hodi asume kargu xefia ba departamentu sira PNTL nian, inklui Komandu Munisípiu Dili. Entre ofisiál superiores na'in 13 ne'e, iha úniku primeira feminina, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Soares Martins, asume kargu Komandante Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili. Hafoin nomeia no fó pose ba ofisiál superiores na'in 13, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, hameno ba komandante sira asume kargu atu tun ba iha terrenu, hodi rezolve problema instituisaun, la'ós simu pose hodi hamosu problema iha baze. Komisáriu Polísia Faustino mós agradese no parabeniza servisu ne'ebé komandante sira hala'o durante ne'e. Komandante sira, ohin ita ofisializa serimónia ne'e ne'e, para ita-boot sira tun ba iha kraik atu rezolve problema instituisaun ninian. Ne'ebé imi sira ne'ebé simu pose ohin, la'ós simu pose i depois bá hamosu problema ba instituisaun iha baze. Tanba ne'e maka imi hola parte iha estrutura ba solusaun problema instituisaun ninian. Agradese no parabéns ba komandante sira ne'ebé durante ne'e asume ona kargu iha fatin sira ne'ebé agora mós imi asume. Agradese no parabéns ba xefe departamentu sira, gabinete sira, iha fatin sira ne'ebé durante ne'e ita-boot sira asume. Tanba ne'e kontinua dezafia imi. Tenke servisu bazeia ba lei, tenke servisu bazeia ba Konstituisaun, nune'e ita sei garante katak instituisaun ida-ne'e, instituisaun ida povu tomak nian, instituisaun ida-ne'e, instituisaun Estadu ninian, instituisaun ida ne'ebé bele hamahan ita-nia komunidade, ita-nia sosiedade tomak. Serimónia tomada pose no nomeasaun ne'ebé lidera ofisiál husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, no Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Mateus Fernandes. Partisipa husi Komandante Unidade, Munisípiu no Xefe Departamentu sira. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.